Psalm 8, een von David siene Psalmen, opp de Jitoa väa to sinjen. O Herr, ons Herr, woo harlich es dien Nomen en aule Lenda, du, dee em Himmel jeloft woascht. Kjinja un Brostkjinja sinjen die to lowen. Du hast eene Wäa oppjerecht, diene Fiend un Rachjieeje äwa sie to schaufen. Wan ekj dän Himmel see, dän diene Finjasch jemoakt han, un de Mon un de Stierns, dee du häajestalt hast. Waut es een Mensch, daut du aun am denkjst, een Menschenkjint, daut du die daut aunnemst? Du hast am nich väl weinja aus Gott jemoakt, un hast am met Iea un Harlichkjeit jekreent. Du hast am jemoakt, Herr to sennen äwa daut, waut diene Henj jeschaufen han. Du hast am aules unja de Feet jelajcht, Schop un Rinda, aula toop, soogoa de wille Tieren, de Väajel en de Loft, de Fesch em Mäa, aules, waut äare Wäaj em Mäa schwamt. Herr, ons Herr, woo harlich es dien Nomen en aule Welt.